Hwnkhe toi, Khumulwngni ani dara nono khairokjagwi nini video rok nugwi okonoi, nini video viral wngmani pore nono khairokjagwi nugwi nono rang 5000 taka rohoro ta. Hwnkhe nwng bono tamo kok kwcharna muchung? Jotono hambai ma rio. Ani rugino nugwi no buibo twlangna muchungo. Tabuk ang borok si maya, ani logi chubachu khlainai, ano chubanai borok maya ta. Chubanai borok mayani bagwi nwng thangmaliya? Thangmaliya. Nogo tongsinai na? Nogo no tongnai. Hwnkhe chini Khumulwngni dara no belai khe hambai, bono khairogwi 5000 taka rang chubamani bagwi bono belai khe hambai. Khe chubanai rokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Hambai ma rio. Hambai ma rio. Ang tam khlainani. Hwnkhe nono doctor rogo twlangnai hinwi ang samani, nwng doctor rogo thangya da? Ani logi thanai borok kebno ang saimaliya. Dagi rokno sama bo, nono wai bwswk logi rinai hinbai. Hwnkhe nini nogo nini aswk mane lekha pora rok kwrwi, jesa jaga thangbo kisa lekha pora rok nango. Kaisa jaga bithi naidi hinkhe biyang biyang no thang tongbaino jiboni bo nukya. Hinkhe ang nono twlangwi Makhunda o borti khai kabna hinma ta. Ang thang mangalakha. Nwng tei thaiya da? Rang kwrwini bagwi da thaiya na tamo? Mane rang bo sako kai kwrwi hinkhe thana bo muchungliya ang, agi bo thangbaikha. Thangnai hinkhe chwng twlang thanai. Abo tam hinani. Bisina tongwi bo tension chinta ni bagwi de ani sori bo hamliya ang, abo se wansuk sio. Khe nwng thaiya tabo? Nwng logi risi mainai kwrwi. Logi rinai kwrwi? Norok nokni mama tam khai? Ni mama hinjaknai school ni tiffin ni phung ayo ongkhor sangkai, kono somoi aichugo phaio. Kono somoi hor dibor 12ta 1ta o phaio. Nogo phaikhe humgiri phaio. Nari somiti twlang thanani omuk somuk hinwi borok bo katalo tongma thangbo. Bo jaga tong ba? Nogo phaio, nogo 2 din thupai khe khipi. Katalo tongma boro tong? Bo jaga bo para kotor da hin, Murabari da hin, para kotor hin khwnao. Bui sama khana ta. Para kotor tam khai? Bwrwi logi tongo, chasmai chao hinwi khwna ta. O jaga bwrwi chasmai chai tongo. Hwnkhe nono tei naiphaiya bo? Mairung rok iko ani bwkra thwibai mani ulo je 13 din paiwi nogo hosa thuwi mangso paso hinwi rai misi bai di hinwi pai kwlangwi je a dini sen thang 3 din rok tongwi nogo phaikha. Ano phuchunga rok bai humki ri phaio nogo phai ang obo no ano bwthai da khibno obo uansugo. Ulta nono humki siri phaio bo. Nono doctor rogo twlangna kunu kok saya da? Tabuk khai saliya. Bo rang ek tega bo riphima kwrwi kha. Chasmai chanai bwrwini bumung tamo? Maya. Maya da? Katol tma bo dokholo? Ayang bwrwi phang tola hin khwnao. Bwswk din rok tong phai bo nokni nohor thangkhai? Bo ang je haya kwlai hin kwlai mani agi swkango tongkha, abo khe moro sora o bwrwi hinkhe nok rok tangbai. O jaga o moro sora o bo chasmai chai tongo? Chasmai chabai aroni 1 bosor pura pakka tongwi, 1-1.5 bosor tongwi bwrwi nok huk tangwi bwsarokno kwlangwi bwrwi khar thangkha kubuni chwla bai. Bwrwini bumung khe Somila aphuru khai. Hinkhe tabuk aboni pore hinkhe no nogo tei 2 mas, 3 mas kaham khai tongkha. Sapan sar kwrwi khe ani ri rok bahai wngo hinwi. Kakya khai tongmansi, hamwi tongmansi. Teisa atwi atwi wngsabkha tabuk khai. Nogo kunu moso boliya, mairung boliya, som moso berma rok kaliya. Waisa wuisu yokya hwnkhe berma rok mungsa rok tuo, hwnkhe moso rok tuya. Hwnkhe muikwthwng khe biskra khai da potol potol dui dibar potol no khai brung brung khai riphaikha, phantok ekbar riphaikha. Aboni pore tei phaiya? Phaio, phaima khai kun tuya. Kun tubiya? Tuya. Khorcha rok tubiya ta na? Kaham hamya kunu sapaiya nono? Sapaiya, mukhang kosom wng tongo, nokni borok rok bai kebo bai kok saya, bini isa twi mai. Bwsa bwtwi rok bai bo kok saya? Nogo khai chwrai rok bai kok sana nangkha hur har wngo kisa. Ang bo kok saliya. Swi hai khe o madol kangsa bowi ani yakung khamo ori brung brung khai thu. Aswk kosto tongna. Ang khai to horo chuki o bwla. Ayang ani room o hwnkhe bahai wngo, omuk wngo, thwina khai thwiya. Nari somiti twlangwi kok khai koto koto. Ang teibo bwrwi khe mangnwi khe tongnani atwi rok mang hinjao. Hwnkhe ano rajirama rinani hinmani omo bini ha ya. Ani ma baba ni ang ayango khowai tongphuru mayung kuthung riphrikjago hinwi ani chwrai bohogo 1 mas puro phaimani ang tei kiphilwi thangliya. Ang aro tongkha 3 bosor. Khe nwng hospital thangliya na? Ambasa khe thana da sa, Ambasa o? Ambasa jora tile thangmana nang, hakchal Makunda rogo hwnkhe thang mangala. Ambasa khe thanai na? Aro rogo khai. Silchar Makunda thaya? Ang thangliya tai. Mane ang thanani aswk khomota o, mane ani sori o khomota kwrwi. Do, hinkhe hambai. Hinkhe khwnai mankha na, bini sori aswk kosto, hinkhe bini logi muruknai kwrwi, bono twidulnai kwrwi, hinkhe bwsai tongma bo Katalotma o thangwi chasmai tongwi tongphu, hinkhe nogo phaiya phu, phaibo naiphaiya bono. Mairung maikhe bo chuba phaiya, kunu kichu bo ri phaiya, haino bo mwsaya ma nungya, haino tongjago bisnao kwlaiwi, norok nugwi mankha na, nai naibaidi. Hinkhe tamo sanai tei aswkno hambai.